Namaskar, kardom, lapen juthai. Aphrangsi neli nanglitum aphan pini labangso video bonai ni aphrang aphrang neli nanglitum aphan pachini ingtung. Nelimen Sarthe Ronghang, neli Karbi Lo Charli Asong mate KSA, Nijang Karbi Anglong along amaiphu. Pini jasemet pet, pini neli labangso a video bonai nangkok mate labangso a video selam nangkok alamthe lapuson henlo. Patumi malom Karbi Anglong Live a news channel pen thekpon longlo. Mate social media along umthluplo. Je inut man kethenei Doctor Numal Momin, alangli inut Deputy Speaker, Assam Legislative along. Sitame alangli Article 244A aputhak patumi kaningje. Laso abangke ningdukpik khangjanglo, athe la-ansi ningduklo, lapen ningduk athai avedetlo. Pini alangli man ingtuipik tahai, alangli pini Deputy Speaker tahai. Je alangli Deputy Speaker lo pule angton alam chinilap kali. Pini Karbi Anglong arlo alam alangli kopilo kachini ke. Pudam nang pini Nijang Karbi Anglong alangli Doctor Numal Momin pilo kachini ke. Je pini along as a whole Karbi Anglong alamthe alangli Article 244A ke itum aphan akenangsot ave pu kaningje. Mate alangli Article 244 ke loss lo. Non nangkepitang a power and function si Article 244A ke themulang pusi alangli kepu. Jongsi ako Article 44A longthulok pote labangso Article A ke chilutchok ateng loss pusi alangli. Lasi nangli kopi MLA lo ma, kopi Deputy Speaker lo ma pusi arjulong, arju kangtung alangliphan. Je ilitum kadokave ta chini, Karbi Anglong arlo kedo kaprek kaprek ajati pen kechenglok, Karbi pen kaprek kaprek ajati pen kechenglok sitame ahut isi je Karbi Anglong tharunhir, mate Karbi Anglong akenangsot Article 244A Indian a Constitution along tokdak do pusi kachehang along. Komane komane a Karbi ariso atum apran dam nang. Komane komane a Karbi pi atum, songjapi atum apran dam nang. Labangso kachesong pen Karbi ahemtun, komane abang amethang hemtun virdet dolo. Komane komane ke amethang abari, amethang alongle phelang avedet ta dolo. Si la-an kachesong aphi ke pini alangli isi lamthe keningje Article 244A kelong ke loss lo pusi pu. Si labang ke nangli kopi dragonian si a policy kori ma pusi alangli Doctor Momin aphan nelitum arju kangtung. Karbi Lo Charli Asong ke nelitum ke man pibom vangbomsi ha komantu ne panta alangli Deputy Speaker aman batkok 2021 pen alangliphan man batkok pen itum man kipi kangtung. Seta pini labangso aman kipi kangtung kali alangliphan ke pini Deputy Speaker anghoi pen che-unot pusi pu. Amuka Doctor Momin komatlo pusi arju nangkok non abangke. Pudam nang pute Karbi Anglong a Karbi arat atum kar-i abangsi alangliphan pangbupidet pusi lamthe pen. Si Karbi Anglong atum chechak un-e ma labangso alamthe. Je আমি এইটোৱে প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছো, সন্মানীয় ডক্টৰ নুমল মমিন, আপুনি এটা ডেপুটি স্পীকাৰ হয়। তে আপুনি elected MLA deputy speaker হৈ পেলাই যে আপুনি গম নোপোৱা নেকি যে আৰ্টিকল 244A, article 244A Karbi আংলং ৰাইজে বা কাৰ্বি সমাজে কিমান বছৰৰ পৰা আন্দোলন কৰি আহিছে আৰু কিমান যুৱক যুৱতীসকলে প্ৰাণ হেৰুৱালে, সেইটো উদাহৰণ ল'ব বিচাৰিছো যে কিছুমান কাৰ্বি যুৱক যুৱতীসকল নিজৰ মাটি ভেটি কিছুমান হেৰুৱালে। সেইটো কথা আপুনি গম নোপোৱা নেকি? যদি নোপোৱা, আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা অফিচত আহক আপুনি, আমি আপোনালোকে সেই কথাটো বুজাই দিম। কিমান আমাৰ যুৱক যুৱতীসকল সেইটো প্ৰাণ হেৰুৱালে, আপুনি সেইটো ভেলু কিয় আপুনি নিদিলে? সেইটো আমাৰ প্ৰশ্ন। চ' গতিকে আপুনি এটা ডাঙৰ ভুল কৰিলে এইটো বস্তু যে Article 244A power and function বিষয়ে আপুনি কি জানে? যে আপুনি as a deputy speaker হয় বুলি আপুনি সকলোৱে কথা গম পায়, সকলোৱে Article 244A power and function মুখা আপুনি গম পায়, এইটো কথা নহয় ন। যে কিছুমান নিউজ পৰ্টেলত আপোনাক সুধিলে সেইটো জবাব দিব লাগে, সেইটো কথাটো নহয়। সেইটো এটা চেঞ্চিটিভ টপিকছ হয়, সেইটো চেঞ্চিটিভ ইছ্যু হয় যে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে কিমান কষ্ট কৰি পেলাই সেইটো আন্দোলন চালু কৰি আহি আছে। আজিলৈকে আমি সেইটো ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন কৰিব পৰা নাই। তে আপোনালোকে সেইটো কথা ছেছনত এইটো প্লেচ কৰিব লাগিছিল। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে কিমান বছৰৰ পৰা আৰ্টিকল 244A বিচাৰিছে, সেইটো কিয় আপুনি প্লেচ কৰা নাই? নিজৰ পদ হেৰুৱাব বুলি আপুনি ভয় খায় নেকি? এতিয়া আৰু ইয়াৰ ভিতৰত আপুনি কিবা এটা ড্ৰেগেনিয়ান পলিচি কৰিব বিচাৰিছে নেকি? সেইটোৱে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা এটা প্ৰশ্ন আপোনাৰ কাৰণে। আপুনি তেনেকুৱা আমাৰ খিলঞ্জীয়াৰ মানুহৰ লগত বা কাৰ্বি সমাজৰ মাজত আপুনি এইবিলাক ড্ৰেগেনিয়ান পলিচি নকৰিব। সেইটো আমাৰ ৰিকুৱেষ্ট আপোনাৰ কাৰণে। যদি আপুনি যদি কাৰ্বি আংলং যদি থাকিব নিবিচাৰে, আপুনি ইয়াৰ পৰা টোপোলা বান্ধি মনে মনে গুচি যাওক না, বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত গুচি যাওক আপুনি, আমি একো আপত্তি নাই। আপুনি কোন মানুহ হয় যে আৰ্টিকল 244 লছ বুলি কওঁ, কোন হয় আপুনি? সেইটোৱে আমাৰ প্ৰশ্ন। আপুনি আমাক জবাব দিব লাগিব, আমাৰ উত্তৰটো দিয়ক আপুনি। আপুনি কোন হয় যে আৰ্টিকল 244A loss বুলি কোৱা কথা আপুনি কোন হয়? Lasi Karbi hamphang Karbi Anglong kedo arat atum ta kechinisi keme je ake-ai Doctor Momil kipu alamthe je pini Karbi Anglong ke doctor produce olo, dak engineering college dopo, pusi pu law college dolo, medical college dolo, pini doctor si produce pu. Alangli chinidet ma? Article 244A implementation of the funding expand pu dak. Pulote lahai ke emethang mata ajak armu ke power and function utilize longlo. Apotsi nangli jongsi pan ke thekthelo te nangli chiri kau. Si nangli kipuji, nangli kipuji ajakong ave nangli long. Article 244A ke laha 1959 itum aphan, itum ajakong nangpidet. Mate laso aphi itum District Council nanglongdet aphi sitame itum akemang abang Article 244A mate Hemprek angthim. Sa Hemprek angthim longle aphrang aphrang sa Article 244A chun nangji pu ke-ongdung MP MLA atum achesong nangli nang haso nangmek chechardun kedem. Lasi nangli lam kaningje puta inut thekser abang pulote nangli lam ningje pame tu kali pulote Karbi Anglong arat si nangliphan nangbisar nangkok-i. Lasi ilitum abang kadokave ta chinine, alangli Congress asorkar ahut pu neli majok political party kali, majok political party mane ke support pu kali. Congress party ahut pini hili ke-ot asong atum si ka-produce pusi kipu. Lasi government, Congress government chokche pusi chelar thulo BJP government nanglo ke. Then alanglitum kechokche asonthot si nanglitum chokchundedet pon. Lasi nangli lapu kalilang. Ake-ai Doctor Momin. Si nangliphan nelitum man nangpiji. Nangli thekser abang pu tum nanghok pame, lapen nangliphan man nangpi ingtung. Sa patumi het ason nangli lam keningje mate laso a-news channel along keklang abang. Nangli labang chokche-ikdetlo, lapen nangli labangso kechokche pen Karbi Anglong arat aphan nangli labang map chohang nangji, mate nangli diya chohang nangji. Chohangvek nangji kali pute kevangjilang arni nangliphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong mata nangpinrem nangkokji. Laso nangpinrem ahut ilitum angbong ning choi nangne, itum angbong chidin nangne, itum angbong chobon nangne. Si neli thek pen labangso videos kebonai nangkok alamthe ake-ai Doctor Momin aphansi neli panong pensi labangso videos bonailo. Lasi labangso video pen ilitum un-an pachethang nangji, un-an pini nangji, alangli dak ilitum angbong kopine kopine a-dragon a-policy nang keplai tap itum chekroi nangne, lapen chekroi thekthe. Lapen alangli lasi jopsilo Karbi Anglong arat aphan labang diya chohangvek nangji pusi neli Karbi Lo Charli Asong Nijang Karbi Anglong Amei pu neli men Sarthe Ronghang, neli labangso alamthe thek pen abang neli lamthe ington koklo. Kardom.